Си Адыгееу сичӏыгу гупсэу, Кушъэ щысфашӏи сызыщапӏугъэу, Лъэпэтеуцор зыщысфашӏыгъэм, Лӏэшӏэгъу хъугъэшъ, сэ сыфэгушӏо. Мамырныгъэр о уищыӏакӏэу, Щысэтехыпӏэу о ущыӏэнэу, Уищытхъу лъагэу о зиӏэтынэу, Адыгэ лъэпкъым зиушъомбгъунэу. Адыгэ къуаер, ӏанэр, бахъсымэр, Адыгэ хабзэр, лӏыгъэр, цӏыфыгъэр, Адыгэ пщынэр, къашъор, лэжьакӏор, Щэрэӏ егъашӏэм адыгэ лъэпкъыр. Терэӏ тишэни, тихэбзэ дахи, Терэӏ мамырэу щыӏэныгъэшӏуи, Тӏорэлъ тыщэӏэфэ тиадыгабзи, Адыгэ хэкур щэрэӏ егъашӏэм. Апэзэо Нурет къэлэмыпэр къызештэм, джыри гурыт еджапӏэм чӏэсыгъ. Гупшысэ куухэр зыхилъхьэрэ усэхэу непэ икъэлэмыпэ къычӏэкӏхэрэм афэдэхэр ытхыщтми а лъэхъаным зыхишӏэщтыгъэп. Ау цӏыфым тхэн амалыр хэлъэу къэхъугъэмэ, ар къызщыущрэ уахътэри Тхьэм къырепэсы. Апэзэо Нурет дунаир зэрэщытэу ыгу пэблагъ. Иусэхэр лъэныкъорыгъазэу щымытэу, зэфэшъхьафхэу, Тыкъэзыуцухьэрэ чӏыопсым идэхагъэ къыщегъэжьагъэу лъэпкъэу зыщыщыр, икъоджэ гупсэ, республикэм ицӏыф цӏэрыӏохэм, ахэмэ гузэхашӏэу афишӏырэм афэгъэхьыгъ. Нурет, усэ тхыныр сыдым къыщежьагъа? Школым тычӏэсызэ газетэхэр къыдэдгъэкӏытгъэх школым иехэу. Джахэмэ сахэтыгъ. Джа карикатурэхэр ищыкӏагъэмэ рисовать тшӏытыгъэх, кӏо сурэтхэр тетшӏахьытыгъ. Сурэтыр тшӏощхэны зыхъуджэ четверостиший зыфаӏорэм фэдэхэр кӏастхэтыгъэх. Кӏо зыми есӏотыгъэп зэстхыхахэр, арэу джащтэу тшӏытыгъ. Джа апэ стхынэу зыщезгъэжьэгъагъ. Усэу стхырэр зэкӏэ зыгорэм определенэу фэгъэхьыгъэу сэтхы. Сыда зыпӏоджэ щыӏэныгъэм гухахъуи хэт, гухэкӏи хэт, гушӏуагъуи хэт, бэба мэфэкӏи сыди щыӏэхэр. Лъэшэу зыгорэм сигъэгумэкӏыгъэу, лъэшэу зыгорэ шӏогъэшӏэгъоныгъэу е дахэу къисӏотыкӏ шӏоигъо сызыхъуджэ, вот ежь-ежьырэу къакӏо стхырэр сэ нахь Ащтэу сыӏыстэу сегупшысэу чэщи мафи къэсыгупшысызэ сытхырэп. Уиапэрэ усэ хэта укъызфеджэгъагъэр? Апэрэ усэ сыкъызфеджэгъагъэр сян ары. Сянэ илъэс тӏокӏищэ пшӏэ хъугъэу фэстхыгъагъ стихотворение. Сыкъыфеджи, гушӏогъа лъэшэуи, нэку-нэпси хъугъа. Сыда птхыгъэ ыӏуи тӏэкӏуи къысфэгубжыгъагъ, арэу лъэшэу игопагъ. Ыгъэшӏэтэр ыгъашӏи дунае зехъожьым джа стихотворение дэдэр чъи пыстхэжьыгъ къырыкӏуагъэхэр зэкӏэ. Джары апэрэу езгъэдэӏугъэр. Ащ ыужы кӏо сыд стхыгъэми, сыдым пай стхыгъэми, ма мо джэдыжьы цӏыф зэхахьэхэр зыщытиӏэм, мэфэкӏ зэхахьэхэр зыщытиӏэм сэр-сэрэу сыкъяджэ стхыгъэмэ, агуи рехьы цӏыфмэ, тхьаегъэпсэу дэгъоуи агу рехьых зэкӏэ. Аущтэу бэшӏагъа синэнэ гупсэр, кушъэ орэдыр къызысфэпӏуагъэр? Охътэ жъалымыр къызэмыплъэкӏэу кӏэлэгъу тхъагъом тызэрищыгъэр? А охътэ дахэм ӏэшӏугъэу хэлъыр имыкӏыжьынэу гъашӏэм сыгу илъ. Дунэе мылъкум нахьи нахь лъапӏэу уиорэд шъабэ ренэу сыгу хэлъ. Тэ нэбгыриблыр тызэбгырыбгъэкӏмэ, унэхэр плъыз гукӏэ укъаплъэ, унэм уимыфэу ӏэгур пфимыкъоу къэлэпчъэ нэзым бэрэ удэплъы. Уиныбжьыкӏэгъум къинэу плъэгъугъэм нэпсыр къыкӏефы сыфэмыяхэу, ау сиамалэп насып сэ сшӏынэу, гукӏэгъоу сиӏэр зэкӏэ осэты. Разэ сырэхъу сэ сищыӏакӏэ, Ау сигукъаор о закъор ары, Зэхэсэшӏыкӏы, уигъашӏэ хэкӏы, Шӏу усэлъэгъу, синэнэ гупсэр. Къаӏоба адэ, орэды дахэр, Уипшысэ дахи сыкъегъэдэӏу, Семызэщыхэу чэщныкъо нэсы Уимэкъэ шъабэ сыкъедэӏун. Нурет, уиусэхэм сыда къыраӏотыкӏхэрэр, сыда уиусэхэмкӏэ цӏыфхэм алъыбгъэӏэсынэу узфаер? Стхырэм елъытыгъ къисӏотыкӏынэу сызыфаер. Гушӏуагъом пай сэтхымэ, гушӏуагъоу, дэхагъэу, лъэӏоу цӏыфым къыфэпӏон плъэкӏыщтыр къэстхымэ шӏоигъоу, зэзгъафэмэ шӏоигъоу джай сегупшысэ. Заом ехьылӏагъэ зыхъуджэ, заом тхьамыкӏагъоу къыхэкӏырэр цӏыфмэ агурызгъаӏо шӏоигъоу джай сегупшысэзэ сэтхы. Сыгу зыгъэгумэкӏэу зыгорэ сыгу къизгъахьэрэр астхы нахь, аукъодыеу просто сегупшысэу зи къэсыугупшысэп. Литературнабзэр ара узэрытхэрэр, Нурет? Диалектыр, ныдэлъфыбзэр къызэтенэным сыд фэдэ мэхьанэ ептырэр? Зэкӏи тыадыг шъхьам тигущыӏакӏэхэр къатӏохэрэр, гущыӏэ зэтӏохэрэр зэтекӏых, зэфэшъхьафых. Арышъ, сэ синыдэлъфыбз сызэрэтхэри, сызэрэгущыӏэри, ау мэкъэ ӏужъухэр боу зэхэкӏуахьхэу, къикӏырэр къеджэгъуаеу, къэӏогъуаеу мэхъу пшӏошӏы зыхъуджэ, литературабзэ хэсэгъахьэ. Апэзэо Нурет ныдэлъфыбзэр, лъэпкъ культурэр зыгъэлъапӏэу зыгъэдахэрэмэ зэу ащыщ. Къуаджэу Очэпщые дэт культурэм и Унэ ипащэу зыщылажьэрэр илъэс щэкӏрэ хырэм ехъугъ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ иӏофшӏэн гъогу зэрэфэшъыпкъэм, искусствэмрэ культурэмрэкӏэ япхыгъэ ӏофшӏэнэу ыгъэцакӏэхэрэм хэхъоныгъэ инхэр зэрафишӏхэрэмкӏэ Урысые Федерацием культурэмкӏэ и Министерствэ минитӏурэ плӏырэ илъэсым щытхъу тхылъ къыфигъэшъошагъ. Минитӏурэ пшӏыкӏутфырэ илъэсым Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо Совет Хасэ ищытхъу тхылъ, минитӏурэ пшӏыкӏублырэ илъэсым Адыгэ Республикэмкӏэ Теуцожь районым инароднэ депутатхэм ящытхъу тхылъ, а илъэс дэдэм Адыгэ Республикэм культурэмкӏэ и Министерствэ ирэзэныгъэ тхылъ ыкӏи районми республикэми къыфагъэшъошагъэхэу Нурет иӏэхэр бэдэд. Нуреты усэу ытхыгъэхэмэ уакъытегущыӏэны зыхъукӏэ, Усэ дэгъухэр ытхыгъэх, адыгэ шэн-хабзэ зэхэтыкӏэм апаи, заом фэгъэхьыгъэуи усэхэр иӏэх, ным фэгъэхьыгъэуи усэхэр иӏэх. Анахь сыгу къынэсэу, анахь сыгу рихьэу усэу иӏэмэ ащыщ ным фэгъэхьыгъэу ытхыгъэр ары. Уеджэ зыхъукӏэ унэпсхэр къегъакӏох, шъыпкъэу пӏощтмэ. Пчыхьэзэхахьэхэри, конкурсхэми Нуретэ истихотворениехэмэ Ахэлажьэ ыкӏи тэ тыкъеджэуи къыхэкӏы, ежьыри иусэмэ къащеджэ, тизэхахьэхэмэ цӏыфмэ агу рехьых. Мары уиныбжьыкӏэгъум щегъэжьагъэу уиӏофшӏэн, уисэнэхьат культурэм епхыгъэ хъугъэ. Уиӏофшӏэн шӏу олъэгъуа? Шӏу сэлъэгъу. Тэдэ ӏоф щытшӏагъэми, егъашӏэм сиӏофшӏэн дэгъоу зэрэтшӏытэр ара сызэгупшыса нахь, сиӏофшӏэны къысфихьытым сегупшысап аущтэу гъэшӏэгъонэу. Уинасыпы къыхьэу Тхьэм узыӏуигъэуцуагъэ ӏофшӏэныр бгъэцэкӏэн фаешъ, вот джары сэ принципэу сиӏэр. Тэдэ сызэкӏоми, егъашӏэм сиӏофшӏэн дэеу тшӏагъэп. Ӏофшӏэныр сэ бэ дэдэ зэблэсхъугъэу щытэп, арэу. Апэ дэдэ ӏофшӏэн щезгъэжьэгъа ма Очэпщые совхозыр арыгъэ. Каникулэ мэзищэ къызысыджэ, сыхахьэти совхозми, колхозми зыщэтми ӏоф тшӏэтыгъ. Джай щегъэжьагъэу ситрудовой книжки макӏо. Школэ къэсыухи, апэ илъэсым сычӏэмыхьэу зы илъэсэ щытшӏэгъагъ совхозым полностью. Сычӏахьи, седжи, еджэныр къызысэухым щегъэжьагъэу ыджы непэ къызнэсыгъэм егъашӏэм ӏофшӏэным зэпыогъу фэтшӏыгъэп. Тыкъызӏухьагъэм щегъэжьагъэу зэбгъэпшэн хъумэ, апэ сыкъызщыӏухьэгъагъэмрэ иджы тызнэсыгъэмрэ уашъомрэ чӏыгумрэ афэдэх. Зэбгъэпшэнхэу даже щытэп. Етӏанэ кӏо, дунае тӏэкӏу-тӏэкӏузэ зыкъызэблихъугъ, ма ремонт дэгъу дэдэ къытфашӏыгъ. Фабэ джи, нэфынэ джи, ӏоф пшӏэт закъомэ, условиеу щыӏэ зэкӏэ тиӏэ хъугъэ. Ыджы джай тыкӏэгушӏушъ, иджи нахь лъэшэу тегугъу. Тиӏэх, кӏэлэцӏыкӏу народнэ театрэ тиӏ, Хъуадэ Саидэ ехьы. Етӏанэ къэшъокӏо образцовэ коллектив тиӏ, Хьакулащ ыцӏэу. Ахэр Къэзэнч Гощнагъо, Чэтэо Оксанэ. Худрукэу тиӏэр Иринэшъ, сыдым фэбгъэзами ышӏэнэу, джащтэу ӏэпэӏасэу, джащтэу иӏоф псынкӏэу, джащтэу щыт. Сэ сырэгушхо, тиколлектив джащтэу тызэгурыӏоу, хабзэм тапэ Культурэм и Унэ ӏоф щызышӏэхэрэм аӏэ зэкӏэдзагъэу чанэу яӏоф агъэцакӏэ. Якъуаджэ зэхахьэхэр, концертхэр къызэрэщатыхэрэм анэмыкӏэу кӏэлэцӏыкӏу сэнаущхэр искусствэмрэ культурэмрэ нахь апэблагъэ хъунхэм ыкӏи ылъэныкъокӏэ гъэхъэгъэшӏухэр ашӏынымкӏэ зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэм ахэлажьэх. Зэлъашӏэрэ артистхэр, орэдыӏохэр къырагъэблагъэх, нэӏуасэ афашӏых. Гущыӏэм пае, Нэхэе Аслъан зипэщэ къэралыгъо орэдыӏо ыкӏи академическэ ансамблэу Ислъамыер Очэпщые дэт культурэм и Унэ мызэу-мытӏоу концертхэр къыщитыгъэх. Цӏыфхэм шӏу алъэгъугъэ купым иӏэшъхьэтетэу тилъэпкъ идэхагъэ мэкъамэхэмкӏэ къизыӏотыкӏырэ, тикъашъохэмкӏэ зэрэдунаеу зэлъязыгъэшӏэгъэ цӏыф цӏэрыӏоу, композиторэу Нэхэе Аслъан къызыхъугъэ мафэм ипэгъокӏэу Апэзэо Нурет фэусагъ. Уятэжъмэ яхъишъэ дахэу хьакӏэщым щызэхэпхыгъэр, уичылэ ипсыхъо чъэрэу кӏэлэгъум зызщыбгъэпкӏыгъэр, хэгъуашъхьэу уц къэшхъо дахэу укӏалэу къызщыпчъахьыгъэр, ӏэшӏугъэу угу о къинагъэх, орэдым дахэу хэплъхьагъэх. Уичылэ уи Джэджэхьаблэ дахэкӏэ ыцӏэ бгъэӏугъэ, адыгэ лъэпкъым иорэд макъэ ӏэкӏыб къэралмэ анэбгъэсыгъ. О уирапсодие гур къегъэущы, кӏуачӏэ къыуеты, узыӏэпещэ, тамэ къыуеты, огум урещэ, аферым тэӏо, тыпщэгушхукӏы. Къэшъокӏо купэу о зэхэпщагъэу Ислъамый дахэр цӏэу зыфэпшӏыгъэр зэрэдунаеу шӏу алъэгъугъ, Адыгэ хэкур къагъэдэхагъ. Адыгэ лъэпкъым ищытхъузехьэр пфэшъошэ шъыпкъэу о къыуатыгъ, уиӏофшӏагъэ осэшхо фашӏэу, уижъуагъо шӏэтэу къыхэуцуагъ. Тыкъыпфэгушӏо, Тыкъыпфэлъаӏо, гушӏуагъор уимафэу бэрэ ущэӏ, уигъашӏэ кӏахьэу, щыӏакӏэр дахэу, жъышъхьэ тхъэжьыгъэу бэдэдэ огъашӏ. Нурет, мары зэлъашӏэрэ композиторэу Нэхэе Аслъан уфэтхагъ. Сыдым ар къыхэкӏыгъа, икъэбар къытфэӏуат. Аслъан и Куп игъусэу зытӏо-зыщэ къэкӏуагъ ти Дом культурэ, концерт къыщатыгъ. Якъашъохэр тыгу рехьы. Етӏанэ яорэдхэр къызытегущыӏэхэр тыгу рехьы. Зэкӏэмэ анахь тыгу рехьы джа рапсодиеу, зэкӏэми агу рехьы тшӏошӏы а рапсодие тэ тыгу зэрихьэм фэдэу. Джахэр зэкӏэ зэзгъэпшэжьхи, ныбжь дахэ иӏэ хъугъэу аӏуи къызытаӏом фэстхыгъ. Сыгу къыздеӏэу стхыгъэ, сызэрэфэлъэӏуагъи Тхьэм къыдегъэхъу. Нурет, уиусэхэр цӏыфхэм зэлъашӏэу щыта, зэхахьэ горэхэм уакъыщеджа, хьауми узэрытхэрэр джыри шъэфа? Шъэфэу сызымытхэжьы бэшӏагъэ. Сэтхэ, газети, радиуи, машӏори, телевидениеми систихотворениехэр къыщаӏох, къыщытэӏох, конкурс зэфэшъхьафмэ язгъэсэгъахьэх, Фестивальмэ сахэлажьэ, лауреат и первой, второй степени къарысхьыгъ стхыгъэхэмэ. Лъэш дэдэу цӏыфмэ агу рихьэу къыхэкӏыхэрэр къысэлъэӏухэшъ, тетэхы, ясэты, джи еджэх иджи. Моджэ клубым мероприятие тшӏымэ сакъыфеджэ кӏэу стхыгъэ щыӏэмэ. Джаущтэу Цӏыкӏу-цӏыкӏоу ӏофыр сэшӏэ. Нурет, тхакӏор мафэ къэс тхэн фая, хьауми гукъыдэчъ зыщиӏэ уахътэм тхэн фая? Сыд фэдэ еплъыкӏа о мы упчӏэм фыуиӏэр? Сэ сшъхьэкӏэ зысыубытыжьмэ, мафэ къэс сымытхэмэ хъутэп сӏоу сегупшысэп. Сэ сыгу къызыщыкӏэм, тшъхьэ къызыщихьэм, ежь Тхьэм къеты ар, утхэтми умытхэтми. Зэкӏэлъыкӏоу къакӏо зыхъукӏэ елъыптэу сэӏыстышъ сэтхы. Ар къэкӏоныр къызыхэкӏэр тызэгупшысэхэр а шъхьэкуцӏым ежь зэрегъэфэжьы зэкӏэ, тэ тегупшысэшъ, ежь зэрегъэфэжьы. Джа зэгъэфар къызежьэкӏэ, джащыгъум сэӏыстышъ сэтхы. Нахь аущтэу непи сытхэн фай, неущи сытхэн фай сӏоу ар основноеу ӏоф тшӏэрэп аущтэу. Сиӏофшӏэн дакӏо, сиунэгъо ӏоф дакӏо, сипхъорэлъфхэра, спхъухэра, зыуж уитытэ макӏа, джа зэхъошӏкӏэшъ, мафэ къэс сытхэп. Мы уитхыгъэхэр зэхэугъоягъэхэу тхылъ къыдэбгъэкӏын угу хэлъа? Аущтэу куоу. стхын фаешъ, къыдэзгъэкӏын фаешъ сӏоу сегупшысэрэп. Стхыгъэ щыӏэмэ зэкӏэ джа къэсӏуагъ. Джа къызщыхъоу ежьыжьэу къызыкӏоджэ, къызехыджэ, Тхьам къызитӏупщыджэ, джащыгъум сэтхы. ӏэпэзэо Нурет итхыгъэхэр тхылъэу къыдимыгъэкӏыгъэхэми, зэхахьэхэм, зэнэкъокъухэм арихьылӏэнэу игъо ефэ, чӏыпӏэ дэгъухэри къыфагъэшъуашэх. Анахьэу ежь ыгукӏэ пэблэгъэ усэхэм ным фигъэхьыгъэмрэ Заом тыфаеп зыфиӏорэмрэ ежь-ежьырэу шъолъыр зэнэкъокъум къыщеджагъ, чӏыпӏэ гъэнэфагъи щаубытыгъ. Тэхъутэмыкъое районым региональнэ конкурсхэр щыӏэу илъэс пчъагъэ тыкӏуагъ, бэрэ тыхэлэжьагъ. Къашъо етщэтыгъ, орэдыӏохи етщэтыгъ. Етӏанэ адыгабзэкӏэ тхэхэрэмэ, атхыгъэхэмэ язэнэкъокъухэр, художественное слово аӏуи, ари къызыхагъахьэм, кӏо, тхыгъэу сиӏэхэр бэкӏаехэти, джаитӏор схьи сыкӏуагъ, сянэ фэстхыгъэмрэ заом пае стхыгъэмрэ. Сянэ пае стхыгъэр Гран-при, лауреат первой степени къысатыгъагъ. Заом пае стхыгъэр тӏэкӏу эмоциеу хэлъым макӏэу укъеджагъ аӏуишъ, третьей степени лауреат ари къысатыгъагъ. Джары сызахэлэжьэнэу зэхъожькӏэ. Лъэхъанэу тызщыпсэурэм ныдэлъфыбзэм рытхэхэрэри, рыгущыӏэхэри нахь макӏэ хъугъэ. Гумэкӏыр Нурет игунэс. Тхэныр езгъэжьэгъакӏэхэм ащ гущыӏэ ушъыйхэмкӏэ закъыфегъазэ. Тхэн зыгу хэлъым игупшысэхэр ыпэрапшӏэу зэригъэфэнхэшъ, етӏанэ тхэнэу, иамалы къыхьынэу, псауныгъэ иӏэнэу, ипсауныгъэ къыхьынэу ары зэкӏэми сызафэлъаӏо. Тхыгъэ дэгъухэр къаӏэкӏэкӏынэу сафэлъаӏо, тиадыгэ лъэпкъ амыгъэкӏодэу, лъэпкъэ зэрэщыӏэр ащамыгъэгъупшэу рытхэнхэу сафэлъаӏо. Ыпэкӏи уздэлэжьэн гухэлъхэр уиӏэха, ыпэкӏи къэлэмыпэ сатырхэм тыкъяжэщта? Сытхэшъуфэ сытхэт. Ащ кӏо щыӏэныгъэм зэкӏи къызэрихьэм тетэу макӏо нахь, ныбжьыми елъытыгъ, тыщыӏэ зэпытыт пшӏошӏа, кӏо ущэӏэфэ кӏуачӏэ уиӏэ зэпытыт пшӏошӏа, джахэр зэрэхъурэм елъытыгъ ттхыти, зэрэттхыти, къэтӏоти. Цӏыфым иӏофшӏэнкӏэ, игъашӏэкӏэ гъэхъэгъэшхохэр къыдэхъухэми, Унагъор, ныкъылъфыгъэхэр пстэумэ апшъэ зышӏхэрэр щыӏэх. ӏэпэзэо Нурет ахэмэ ащыщ. Къызщыхъугъэ Очэпщые, къызэрыхъухьэгъэ унагъор, ныкъылъфыгъэхэу иӏэхэм гуфэбэныгъэ ин афыриӏ, арэгушхо. Сянэ, сятэ зысимыӏэжьым щегъэжьагъэу сянэ къылъфыгъэмэ анахь лъапӏэ сэрджэ дунаим зи тетэп. Ахэр сянэх иджи, сятэх иджи, сиупчӏэжьэгъух иджи. Къин сиӏэми джахэр ары зыӏэтхэ, хъяр сиӏэми джахэр ары зыӏэтхэ. Арышъ, гукъао нахь мышӏэми, зы шэр тиӏэжьэп, зы шыпхъор тиӏэжьэп. Адрэ къэнагъэхэмэ псауныгъэ дахэ яӏэу, яунагъомэ гушӏуагъо щэхъуарымылъхъуахьэу, ясабыйхэр насыпышӏохэу бэгъашӏэхэу, тызэщыгушӏукӏыжьэу, тидунае мамырэу бэ дунаим тытетынэу сафэлъаӏо. Непэрэ мафэр тштэмэ, сыда уищыӏэныгъэ къэзгъэкӏэракӏэрэр? Щыӏэныгъэр зэкӏэмэ анахь къэзгъэкӏэракӏэрэр сабый цӏыкӏухэр ары. Сэ пшъэшъитӏу сиӏ. Сипшъашъэхэр унагъомэ арысых, блэгъэ дэгъухэр сиӏэх. Унэгъо ӏужъух зыхэфагъэхэр сипшъэжъые. Сырэгушӏо, сырэгушхо унэгъо ӏужъу зэрэхэфагъэхэмкӏэ. Сипшъэшъэжъые нахьыжъы пшъашъэ шъао иӏ. Ипшъашъэ дэкӏуагъ, пхъорэлъфым иехэу, пхъорэлъфым ипхъорэлъфыжьэу шъэо цӏыкӏуитӏу тиӏ. Джахэмэ уащымыгушӏукӏын плъэкӏыта? Пшъэшъэжъые нахьыкӏэм шъэуитӏу иӏ. Шъэо нахьыжъы армием къэкӏыжьыгъэу ӏоф ешӏэ, шъэо нахьыкӏэр джи садикым макӏо. Шъэо нахьыкӏэм шӏу сызэрилъэгъурэр непэ нахь макӏэмэ тӏо-щэ телефонымкӏэ къытеошъ, къысеӏо шӏу сызэрилъэгъурэр. Джахэмэ сыщ уащымыгушӏукӏыт, джахэра кӏуачӏэ къытэзыти, джахэра тыщызгъаӏи, джахэра тызкӏэгушӏукӏи. Непэрэ мафэр шъорышъ зимафэр, лъэшэу тигуапэу тыкъышъуфэгушӏо. Гушӏуагъом хэтэу тыгуи къыддеӏэу, лъэшэу тигуапэу тыкъышъуфэлъаӏо. Шъухъярыкӏуапӏэу, шъунасыпышӏоу, шъуипсауныгъэ налмэс-налкъутэу, шъуигъашӏэ кӏыхьэу, шъузэгурыӏоу, жъугъэшӏэщтыр зэкӏэ. зэдэжъугъэшӏэнэу.